Moi, je me suis rappelé des souvenirs en l'écrivant. J'espère que ça va lui en rappeler à elle aussi. Alors, comme la devise du Québec, je me souviens. Je me souviens que tante Cécile, Jeanne et Mère habitaient sur la même rue. Le nom de cette rue me faisait rire lorsque j'étais jeune. Trésor caché. Au fait, a-t-il été déjà découvert? Non. Je me souviens du grand potager qu'oncle le Roland aménageait. C'était sa fierté. Il y mettait toute son énergie et ne comptait pas ses heures. À la fin de l'été, ses efforts étaient grandement récompensés. Je me souviens de la bonne humeur de ma cousine Gisèle et de son rire contagieux. Je me souviens du chalet de Tante Jeanne, lieu de rassemblement pour les jeunes et moins jeunes, de la côte pour s'y rendre, de la grande véranda vitrée avec ses tables à rabat, sur lesquelles nous avons dégusté son fameux sucre à la crème liquide. C'était notre récompense à Francine, Diane et moi. Je me souviens de l'oncle Roland qui sillonnait le fleuve en chaloupe, des adultes qui jouaient aux cartes en soirée, et surtout des éclats de rire de Madame Bélanger. Je me souviens d'une partie d'huîtres au sous-sol chez tante Cécile, au cours de laquelle mon cousin Yvon animait la soirée en faisant le bouffon. Je me souviens qu'une fois par été, nous faisions une escapade à Magog. Mon père remplissait son auto. Les femmes se chargeaient du pique-nique. Le beau temps et la bonne humeur alimentaient notre journée. Je me souviens que nous nous étions rendus à l'aéroport lorsque Gisèle a fait sa première envolée pour l'Europe. Elle était chic, la cousine. Je me souviens de tante Cécile et de Gisèle en trois roues qui donnaient rendez-vous à mon père pour une balade sur la piste cyclable le long du fleuve. Je me souviens d'un allô cri-cri que tante Cécile m'a à maintes fois adressé. Alors, tante Cécile, presque un demi-siècle nous sépare, et je lance un défi à toutes les personnes qui vous entourent aujourd'hui d'imaginer le nombre de « je me souviens » que vous êtes en mesure de nous énumérer. En leur nom, je vous souhaite un très joyeux anniversaire et je peux vous assurer que celui-ci fera désormais partie de ma liste de « je me souviens ».